Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕй курынц фӕндӕгтыл къӕрцхъусдӕр уӕвын, уӕлдайдӕр та фӕстаг рӕстӕг. Фӕндаггон фыдбылызтӕй бахизынӕн паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ аразынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Сӕ иу Дзӕуджыхъӕуы флешмоб, йӕ сӕйраг нысан фистӕгӕй цӕуджытӕ ӕмӕ шофырты ӕргом сывӕллӕттӕ фӕндӕгтыл хъыгдард кӕй йафынц, уымӕ аздахын. Кафджыты къордты архайджытӕ сӕйраг уынгтӕй иуы фистӕг цӕуджыты нысаныл акафыдысты симд. Хӕдтулгӕйы шофыртӕ ӕмӕ горӕты цӕрджытӕ акцийы архайджытӕм сӕ хъус ӕрдардтой. Мадзаларазджытӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, ахӕм хуызы шофыртӕ фӕндӕгтыл сывӕллӕтты уадздзысты сӕ разӕй. Сабитӕ, хъыгагӕн, арӕх свӕййынц фӕндаггон фыдбылызы архайджытӕ ӕмӕ сӕ хистӕртӕ хъуамӕ хъахъхъӕной. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Ирыстоны 2008 азы фӕндаггон фыдбылызы хъыгдард баййӕфтой 105 сывӕллоны. Ахӕм акцитӕ аразынц ӕгас Уӕрӕсейы дӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Без вас не получится»-йы фӕлгӕты райстам эстафетӕ нӕ цӕцӕйнаг ӕмкусджытӕй. Сывӕллӕтты фӕндаджы сӕрты кафгӕйӕ ахызтысты. Ацы акцийы руаджы сабитӕ здахынц хистӕрты ӕргом, фистӕг бӕлццӕттӕ сӕхи хъуамӕ куыд дарой, уыцы ӕгъдаумӕ.